Lucu banget. Nih kita hari ini kita mau unboxing mainan Neil yang baru. Coba mainan Bayu kamu ya. Ini. Nah kita mau ini apa sih? Ini mainannya? Bukan mainan. Kamu mikir apa kan? Kamu nyaman nggak di situ? Enak banget ya. Mau Emang ini udah boleh buat Neil? Boleh. Kayak tempat duduk gitu loh, tempat Neil nyantai. Tadi gaya-gaya gini. Kamu suka nggak di sini? Ini suka nih kayaknya. Kalau misalkan jemur udah begini aja udah. Ya masa ini tahun depan sih? Ini udah kokoh ya? Jangan lupa subscribe bilang nih subscribe. Masa lu nggak kasihan sih lihat Neil kayak gini, lihat mukanya dari dulu tuh. Masa nggak kasihan sih? Subscribe makanya. Subscribe, comment, like, share. Dan kita bakal sering banget upload lagi. This could be us. So back to what I was saying. Could be us. Ada yang baru. Kamu belum tahu kan caranya? Betul belum sih? Tahu lah. Udah diajarin. Sini guys. Udah. Ada yang baru dari TikTokku. Kamu berarti kursus ketua. Ngapain sih keluar di sini aja bisa? Bisa, aku mau keren sih di sini. Sini. Kamu bisa diomelin mamaku loh, aku keluar. Ya. Kan jauhin dikit. Nih. Ingat kan pas video pertama kali Neil masuk pulang ke rumah? Ingat gak? Iya. Terus mak lu gendong si Neil tuh. Habis itu lu bukain ini lama setengah mati. Terus tuh gue bilang, Lelet, nah ini dari Rumah Pintar, asik. Ini teman gue punya, rumahpintar.id. Ini juga sering banget gue storyin di Instagram sama di YouTube. Karena emang nih teman gue bukan endorse. Jadi sekarang kemarin si Vivi lama di footage ini nih. Oh ibunya lama ya. Bantuin lah. Lama kan? Karena dia pakai kunci. Kuncinya susah. Sekarang kita nggak usah pakai kunci kan? Ada password sekarang. Jadi kita punya kartu. Ada beberapa pilihan. Bisa tap card, tap. Dan nih bos. Bisa tap card, bisa pakai password. Or yang paling keren bisa gini. Pakai sidik jari di sini. Asik. Kamu tutup, aku coba. Kamu tutup. Emang kamu udah bisa? Aku udah bisa. Nih, tes dulu kalau misalnya enggak ya. Nah, ini kan nggak bisa. Nggak bisa. Asik. Jadi kalau nggak bawa kunci, it's okay. Terus ada manual juga. Jadi kalau misalkan nggak bisa semuanya atau gimana, atau misalkan sidik jari lu tiba-tiba kekupas atau pas lu lupa lu nggak bawa kartu, lu bisa pakai kunci di sini. Ini smart, pokoknya semua kita smart home. Ini smart door lock. Ini juga kita ada video doorbell. Jadi kalau orang yang gerak-gerak itu bisa langsung muncul di sini. Ada CCTV lengkap, semuanya dari. Terus semangat bener loh kalau misalkan Rumah Pintar. Jadi ini semua dari rumahpintar.id di sini. Ini temen gua. Oke, sekarang di video kali ini. Temen lu sih sebenarnya. Temen lu. Ini nggak usah dikunci gini. Oh enggak, dia langsung kunci. Cuman ya buat make sure-nya. Nah, ini juga kunci di dalam. Nih hari ini kita mau unboxing mainan Neil yang baru guys. Bukan mainan. Ini. Bukan. Ini apa? Woy? Itu air humidifier. Kok bentuknya kayak gitu? Pelembab. Sekarang kita mau unboxing dari Ini dari Sisil, teman aku. dari temennya Pipi. Nah, kita mau ini apa sih? Ini mainannya. Bukan mainan. Tapi Kayak tempat duduk gitu loh, tempat Neil nyantai. tuh guys, tadi barusan kan kita kan kayak ngedoorbell gitu kan. Langsung masuk. Gimana sih? Front door unlock. Tuh, langsung masuk ke aplikasi. Kamu buka Mas. bisa tahu loh. Oke, lanjut. Ini baterainya udah mau habis, jadi kita harus bercepat. Ini apa sih, gede begini? Pentingnya? Kemarin tuh penuh banget semuanya di sini. Kamu sini mana? Kado-kado Neil. Harusnya itu ya.
Kemarin kita unboxing kadonya ya. Di YouTube. Iya. Tapi kita kemarin belum mau serius YouTube, sekarang kita mau serius YouTube. Jadi apapun dari video ini. Jadi makanya please subscribe guys. Kamu Vi? Subscribe guys. Itu kotor banget. Nanti aku harus ganti peluk-peluknya. Udah. Ya. Oke. Kamu ini ngarain kamera kalau misalnya kamu nggak mau masuk kamera. Aku bukan nggak mau masuk, cuma kotor. Oke. Aku harus pegang sini. Enggak. Berat juga. Badan gede. Buat apa sih? Gitu doang. Sumpah nggak sih itu? Kenapa? Ini harus sakit-sakit. Iya. Jadi video. Ya. Intinya, sumpah ini harus sakit-sakit. Enggak gampang lah, kitnya lebay ya. Oh. Ini kan lucu nih fix. Dia tuh paling males tuh kayak gini-ginian. Kalau nggak demi video nih, ini bisa sampai ya nail gede lah di sini selamanya. Ngomongin apa sih? Bisa bayar tukang sih. Bisa surumbang sih. Tuh ini tuh harus digunting lagi. Sumpah, rempong. 10 tahun kemudian. Oke guys. Gampang banget. Masang doang. Hah? Masang taruh doang di atas. Oh iya. Ih. Bagaimana sih? Ini lagi tidur di atas. Nanti pada saat dia mau minum cucu, emang ini udah boleh buat Nil? Boleh. Udah muat? Muat lah. Ini kayak bisa sampai berapa kilo gitu. Kok gini Vi? Iya ya udah mau buka dulu. Pasti ada bukunya kali. Ini bukunya, baca. Kamu gak baca? Aku paling males baca. Tuh tinggal dipasang doang ke sana, gampang kan? Udah bisa goyang. Hah? Dia bisa goyang-goyang gitu? Iya. Kasar. Kaget gue. Kok gini Vi? Iya. Tak seperti yang kubayangkan. Udah nih, yakin gak jatuh? Gak tahu, kamu baca dulu. Nggak usah. Awas ya ada yang jatuh. Gue yakin kalau misalkan amit-amit kayak gini personal jatuh, lu ceraiin gue. Good. Ini bukannya elektrik gitu ya? Enggak ya? Oh digoyang-goyang gitu ya? Terus dia tuh bisa, ini loh bisa dia agak tiduran atau naikkan gitu. Kamu belajar dulu dong. Rusak nih anak lu. Tuh, naikkan. Lu kok sekarang misalkan ini, kalau misalkan jemur udah begini aja udah. Ya masa ini tahun depan sih? Kotor lah. Kalau jemur tuh pakai stroller harusnya itu. Nah, next video. Ini mainan baru Nil, jadi dia nggak merasa diem. Beda tidur. Ini bukanya gimana sih? Ini paling tiduran dah, nggak bisa lebih tidur lagi. Gak bisa. Ya udah, Ini gimana bukanya? nggak usah buka. Langsung masukin gitu ya, jeblosin. Nggak bisa sih, nggak bisa sih. Let's go. Kamu harus buka itu. Ayo. Kita taruh Nil di sini. Ya aku vakum dulu. Udah sekarang, tungguin. Ya kamu naikin dulu lah. Oke. Ya. Matiin AC dulu. Alexa. Tuh, tadi ya smart home nih.
sih dia. Alexa, turn off first floor. Ulang deh. Alexa, turn off first floor. Tuh. Handphone mana? Alexa, turn on first floor. Ngapain kamu nyalain lagi? Handphoneku mana sih? Tahu ah. Kok kamu nyalain lagi? Matiin lah. Kan kamu mau lagi rekam. Kamu matiin aja nggak bisa. Kamu megang kameranya bener kan? Goyang-goyang gitu sumpah. Gimana dong? Oke guys, kita ke atas. Mau kasih Neo. Alexa, turn off first call. Lebay banget sumpahnya orang. Kita vakum dulu pakai ini. Main baru nih. Bukan mainan lah. Nih, kamu pegang dulu. Ini udah kokoh ya? Udah. Coba ya kamu tiduran sini ya, Vi. Vi, kamu tiduran sini ya, cobain. Kamu nggak vakum, kamu nggak vakum dulu. Shh, kamu nggak vakum dulu. Udah. Gak bisa divakum. Disemprot. Udah. Kan dipakai aja dong. Lihat, si mami selalu higienis. Susah. Yuk, Mel sayang. Coba mainan Bayu kamu ya. Nggak bisa dinaikin. Ini ya? Ini ya? Udah, nggak usah ngapa-ngapain ya. Gua aja. Tadi aku udah pencet. Mana cantik. Yuk, Kamu lah. Taruh. terus. Kagak. Kesana lagi Ci, itu atasnya. Tanda. Di tangan loh. Ya ampun, Berat banget. buku. Hah? Aduh Mak, aduh apa itu? Nyamuk apa? Nyamuk atau lalat? Tidak. Ya udah, elah nyamuk dong. Lalat ya? Ini. Nyamuk apa? Ayo. Udah tuh buku kamu. Ayo. Gigi ya? Aswi. Ah siang-siang kamu di sini aja. Lucu banget. Tadi goyang-goyang begini. Goyang-goyang ini. Kenceng-kenceng Ci. Kenapa harus begini? Kamu pegangin. Kayak tangan ya. Pegangin. Kita kelihatan ke sini. Vi, sini. Kamu sini, jauhan. Bentar, sini. Jangan tutupin saya. Jadi? Kelihatan TV gak? Enggak. Kamu suka nggak di sini? Ini suka nih kayaknya. Thank you, Auntie Sisil. Ini hadiah dari Sisil teman Vivi. Coba awas, gimana sih emang dia bisa ngapain? Ya otomatis gitu loh, dia goyang-goyang gitu kan gitu. Jangan gitu. Jangan kenceng-kenceng Koko. Ini lepas. Mikir apa sayang? Kaki ya. Video ini zoom. Mikir apa dia? Kamu mikir apa sayang? Kamu nyaman nggak di situ? Kayaknya enak nih dia. Kayaknya enak ya. Dari mukanya enak lah tadi. Kata Tadi Dennis, malah nyampe pada pupu orang tanya kan di situ. kata Dennis tak mau jemur pakai ini aja, jemur depan. Iya, jemur gede mah. Dia nggak mau utang. Oh, dia masih minta pakai ini. Enak banget ya, ngorok.
kamu nggak tahu aku ngakak sama kamu enggak. Yang kita ngakak loh, yang dia kemarin kayak nyanyi, nggak bohong. Nyanyi kayak gimana? Iya kayak di situ apa yang kita ngakak semua. Nyanyi kayak gimana? Gak tau suaranya lucu gitu. Kayaknya enak nih kayaknya. Ini bahan suaranya nih nanti. Enak banget. Malam-malam nangis kita taruh situasi apa? Enak banget deh begini Ki. Sampai dia gede ya. Bisa berapa bulan begini? Kayaknya tergantung berat deh. Tergantung berat badannya. Iya. Vi coba situ berdua sama dia Vi. Jangan dari situ. Sumpah lucu banget. Kamu seneng ya di sini. Thank you, Auntie Cicil. Oke, ya udah ya. Subscribe ya guys. Katanya. Subscribe ya. Thank you for watching. Thank you mainan barunya. Dadah. Nyenyak banget gila. Soalnya di air gitu loh. Kayak digendong. Gila. Bulus. Alright guys, jangan lupa subscribe. Dan semoga dengan subscribe kalian kita bisa makin semangat membuat konten-konten di YouTube buat menghibur kalian. Oke, bye bye.